Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín ze onorá ze manúic uní dekór, hé manúic, e manúic iín beggún Feramfurot modé aiccí diriya oinno farattún. Hás gorí taráre bicí Feramfujja manúic ókkole bicí héfazot raikké, taráre ze tará hái no fare taráre hána der, ze zeddúr fare héddúr modot ókkol gorér. Hás gorí onorá beggúne tarálla dua goríba, ar hás gorí ze tará modot gorér, tarár fúañti onorá yó cámil óibolla kucíc goríba. Onorá beggúne hás gorí dua goríba tarálla. Becá becí manúic ókkol duk far, hás gorí zór ókkol bicí der. Tará beggún eskulor modé asé, tará Allah dile sefot asé. Becá becí gura fuain ókkol asé, becá becí gura maiyafuain ókkol asé. Ar hás gorí aññí ó manúic únore bicí cúkuriya zanair, ze manúic úne dukkór thaimor modé tarár fúañti sáat di zar, hás gorí taráre modot gorér. Nizor báiyain dilla gorí, nizor maa baf dilla gorí saá-súti gorédde onorá deikkón. Onorá hé manúic únore honóttu búl no báfiyon. Ítara honóttu azzonoré dhalali gorédde no báfiyon. Tará bicí modot ókkol gorér, zeddúr farer héddúr. Onorá hé manúic ínolla bicí dua goríba. Aijja digi ze Feramfuror modé manúic ín no tákito, aijja Feramfuror modé manúic no tákito. Hácoror dine kama faiba na. Cóto hale baf ma tuáñre hoto yador goittó, dudor mala hábai hábai tuáñre falito. Ma morile buza zaibo honnúa egena, morile hácoror dine kama faiba na. Ó kada bulu, ehóno kol maredde maiyafua laiya. Fua honó ikká gile bátor talac goré de hone, mai, ó fut etún kella no aiyór hoi, talac goré de mai. Ó musolman baf mar dillot hoctó diyo na, morile hácoror dine kama faiba na. Cóto hale baf ma tuáñre, ó kada, tiya garai longi finai dito. Aiyénne aiyénne fotot tiyai tákito. Ma morile buza zaibo honnúa egena, morile hácoror dine kama faiba na. Walla tui kada. Allah, Arkanor bútore hodún zalimor zulumor tole táki musolman ól asé. Allah, Sunaliya Khanton, Busidong, Mondo, Rasidong, Sottom, Amborar musolman óle beci beci guzori. Allah, zalim óle ponjar bútore fori giyé de. Arkanor musolman ólore hefazot forma, Allah. Allah, taráttu zaibolla zaga nai, táibolla zaga nai. Aibolla háiddo rasta bondo giyé goi. Hono zagat táito saliyo foóñsito no de. Allah, háiddo bondo giyé goi de. Allah, tará rasta kúli do, Allah. Allah, tará rasta kúli do, Allah. Allah, tará janle hefazot forma, Allah. Allah, tará janle hefazot forma, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanore hefazot forma, Allah. Allah, añárar bútore bekosure banabure kodi óle rahmat gorí do, Allah. Allah. Allah, añárar biyaram, biyaramore cefa gorí do, Allah. Allah, hás gorí. Acá gorí onoráttu video bála lagil. Onoráttu video bála lagile like, comment, share gorí di ar oinno zonor hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum.